Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Bayu. Alamat saya di Desa Tambak Sugra, Kecamatan Sumbang, Kabupaten Banyumas. Saya bekerja di KUA Kecamatan Purwareja Lampok, Banjarnegara. Saya mempunyai batuknya batuk kering. Sudah ada semingguan lebih saya mengalami batuk gatal di tenggorokan, tapi nggak sembuh-sembuh, diobati juga nggak sembuh. Nah, setelah saya diperkenalkan produk dari Rotama, saya sudah mencoba beberapa batang, ada 3-4 batang, ternyata batuk saya sembuh dan tidak gatal lagi di tenggorokan saya. Nah, jadi kesimpulan saya, ini Rotama bisa untuk menyembuhkan batuk. Jadi mulai sekarang saya rokoknya beralih ke Rotama. Bagi yang belum mencoba silahkan mencoba, dan yang pernah mencoba silahkan diteruskan lagi. Semoga Rotama semakin maju, semakin jaya. Terima kasih Rotama, saya sudah tidak gatal dan batuk lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.